Shalom, mejuah-juah man banta kekelengen Tuhan, salam sehat, salam sukacita, kam kerina Moria, japa pe kam ringan. Sope ras kita ngaloken suplemen PA Moria guna tanggal 12 seh 18 Oktober, mari ras lebe kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si dem alu keleng ate, ialoken kami kataNdu, Tuhan nampati kami, i bas kami banci ngantusi kataNdu lebe asa si e ngasup ka kami makekenca i bas kegeluhen kami tep-tep wari. I bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bahan PA-nta ibuat i bas surat Paulus man perpulungen i Roma, Roma 12 ayat 4 seh 8, bagenda firman Tuhan. I bas kulanta si sada enda melala ringringna, janah kerina ringring e lit gunana. Bage pe amin nterem gia kita, tapi sada kula kap kita i bas persadanta ras Kristus. Janah kita ipersada kerina bagi ringring i bas sada kula. Maka sipergunakenlah kengasupenta si pelain-lain e si enggo ibereken Dibata man banta, rikutken lias ateNa. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen ernubuat, silakokenlah e sue ras ajaren kiniteken. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen guna nampati kalak, sampatilah ia. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen ngajar, ngajarlah kita. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen petetap ukur kalak, silakokenlah e. Kalak si ngasup mere man kalak si deban arus iberekenna e alu ukur menahang. Kalak si lit kengasupenna jadi pemimpin arus ia tutus erdahin. Kalak si ngasup ncidahken perkuah ate man kalak si deban arus ibahanna e alu ukur meriah. Terjeng-jeng ngenca pengogenta alu tema, Sangap Aku Raduken Kam. Sangap Aku Radumken Kam. Tujun gelah Moria nuriken keuntungen tep-tep ringring i bas sada kula, ras ngataken bujur i bas kinirbagen kengasupen i bas Moria alu nehken puji-pujin. Kekelengen ni Tuhan, lit kata-kata bijak si ngatakenca, "Tidak ada kesuksesan tanpa persatuan." Asum laba-laba ersada maka banci ikatna seekor singa sang raja hutan. Bagem pentingna kinisadan. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Mulihi arah bahan PA-nta sekali enda, ngerana kita kerna kinisadan sebagai kula ni Kristus. Maka kita enggo tepa Dibata berbeda-beda, termasuk karunia, pemere, talenta, si pelain-lain si ibereken Dibata erkiteken perkuah ateNa, gelah banci kita membangun kula ni Kristus. Kinirbagen sada kenyataan, sebab Dibata nepa kita alu beragam, erbage-bage subuk gender, suku, sifat, karakter, tingkat sosial, tingkat pendidikan ras debanna. Arah kinirbagen e ate Dibata, kita banci saling melengkapi. Maka tema si niangkatken i bas PA-nta, "Sangap Aku Radumken Kam." Sangap kita melala teman-temanta si beragam, sabap arah keberagaman e geluhta semakin isempurnaken. Mari ras kita erlajar rikutken bahan PA-nta sendah enda. Kekelengen ni Tuhan, Paulus nulisken suratna man perpulungen Roma sekitar tahun 57 Masehi. I bas akhir perdalanen PI Rasul Paulus ku Korinti, alu tujun peteguhi kiniteken jemaat Roma si lit i bas pusat Kekaisaran Romawi ras mpersiapken dukungen jemaat i bas misi Paulus ku Spanyol. Roma 1 ayat 11 berisi urayan si gedang kerna karya keselamaten Dibata arah Yesus Kristus, ya, perkuah ate Dibata, peran perkuah ate Dibata labo undang-undang. Sedangkan Roma 12 ayat seh pasal 16 berisi etika, hal-hal praktis. Jadi perubahan dari hal bersifat doktrin teologi keselamatan beralih ku teologi praksis, teologi hidup baru. Janah banta ngerana kerna kinisadan sebagai kula ni Kristus ras pemere karunia rohani si enggo ibereken Tuhan. Paulus make gambaren kula ntah pe tubuh guna ncidahken maka lit persamaanna ras persadan kalak si tek. Alu metafora kula, Paulus situhuna mereken penjelasen maka identitas kalak si tek la banci berdiri sendiri. Setiap anggota berarti geluhna, bermakna asum ia berelasi ras kalak si deban. Asum kita butuh minum, bukan hanya mulut yang berfungsi, termasuk harus bekerja sama antara kaki, mata, tangan, juga jari-jari. E maka jelas suratken Paulus, maka i bas kulanta si sada enda melala ringringna, janah kerina ringring e lit gunana. Adi tebelai, tidak semua anggota mempunyai tugas yang sama. Setiap kita sebagai anggota kula ni Kristus la banci lang tetap saling membutuhkan. Janah ayat enda pe mabai kita guna tetap meteruk ukur, saling menghargai ras saling melengkapi, La lit anggota si lebih penting asangken si deban. Si peduaken i bas ayat 6 seh 8, maka setiap kita kalak si tek enggo ibereken Dibata pemere, ntah pe talenta, karunia rohani si pelain-lain, rikutken perkuah ate Tuhan. Karunia enda e me pemere Dibata man banta secara gratis, cuma-cuma, guna banci kita melayani ras membangun kulan Kristus. Ayat enda mengandung makna, maka sada lebe talenta e bereken Dibata rikutken perkuah atena. Jadi labo erkiteken hebatta, ntah pe beluhta, tapi perkuah ate Tuhan. Talenta si enggo bereken Dibata man banta harus sipergunaken. Janah i jenda Paulus nulisken piga-piga talenta, karunia, kengasupen, ras uga karunia e ndai harus ilakoken. Karunia bernubuat, cara makekenca lakukan sesuai dengan iman kita, lakoken sesuai ras ajaren kinitekenta. Melayani, nampati kalak. Hendaklah melayani, sisampatilah ia. Mengajar, kengasupen ngajar, hendaklah mengajar, ngajarlah kam. Ngajarlah kita. Menasehati, petetap ukur kalak, hendaklah kita menasehati, silakokenlah e. Membagi-bagikan sesuatu, mere man kalak si deban, dengan hati yang ikhlas, berekenlah alu ukur menahang, memimpin dengan rajin, sepenuh hati, arus tutus erdahin. Menunjukkan kemurahan, ncidahken perkuah ate man kalak si deban. Dengan sukacita arus ibahanna alu ukur meriah. Rikutken kai si enggo suratken Rasul Paulus, maka pakeken karunia si enggo bereken Dibata alu dem tanggung jawab. Adi lenga sieteh pemere karunia kai si lit bas kita, pindo kepentaren bas Dibata nari, guna ngasup kita mengenal karunia si enggo bereken Tuhan man banta. Pedauh biak megancang ukur, rendah diri, cian ate bas dirinta nari. Sebab banci jadi lit karunia memimpin si luar biasa bas kita, si ermanca kedungenna kita megancang ukur ras sepele man kalak si deban. Ntah rendah diri ka kita, sebab sibandingken talenta si bas kita e ras kalak si deban. Mari siinget maka talenta e me pemere Dibata man banta labo erkiteken kebeluhenta. Peteluken karunia si pelain-lain, tapi tujunna guna membangun kula ni Kristus. Perikop enda menolak keseragaman, si mengabaikan kreativitas kasih, ras individualisme si meneken relasi kasih. Kita berbeda tetapi harus saling melengkapi. Kekelengen ni Tuhan, tema sangap aku radutken kam. Ya, banci jadi enda menggelitik, ya. Jadi introspeksi, ya, dipertanyakan, payo nge sangap teman raduken kita, ntah kecewa nge, ntah latih nge ukurna radunken kita. Jadi enda me sada penungkunen nge man banta, ya. Apakah sangap kita radunken temanta, radunken temanta, ntah kebalikenna. Artina tema enda mabai kita bersyukur, pejumpaken Tuhan ras nterem kalak. Sabap la banci kita hidup sendiri. Kerina kalak si erkiniteken idilo guna makeken talenta si lit bas ia guna banci majekken kula ni Kristus. Kehadirenta berarti man teman, bage pe kehadiren teman sangat berarti man banta. Si peduaken tema enda pe mabai kita ngasup ngaloken teman si berbeda ras kita alu palas keriahen ukur. Alu bage pedauh sifat cian ate, rendah diri, meganjang ukur, tapi pebelinlah biak memuji, memberikan apresiasi, nggit erlajar arah kalak si deban guna kita iperlengkapina, dingen nggit kita mereken masuken man kalak si deban. Ras si peteluken, pakeken setiap talenta si lit bas kita e alu maksimal guna membangun tubuh Kristus ras mpermuliaken Tuhan Dibata. Tuhanlah nampati kita makeken pemere si enggo bereken Dibata man banta. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo ialoken kami kataNdu, Tuhan nampati kami bas makeken kataNdu. I bas Yesus Juru Selamat kami. Amin.